الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan kembali puji dan syukur kita kepada Allah SWT atas segala karunia-Nya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita kembali dapat berkumpul di sini untuk menunaikan kewajiban-kewajiban kita dalam beragama, yaitu menuntut ilmu. Mudah-mudahan niat kita dan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menjadikannya sebagai salah satu sebab keridhaan-Nya kepada kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudara yang dimuliakan Allah, ini tanahnya akan tayamum. Kalau tayamum pakai tanah di negeri itu juga makruh, yaitu air di negeri kaum Samud dan air negeri kaum Lut dan air telaga Barhut dan air di bumi Babilonia di daerah Irak Utara. Nah, dan air telaga Zarwan. Maka jadilah jumlah air yang makruh memakai dia itu 8 perkara. Ada bahari di Quran tuh, kalau ada kaum Lut, kaum Samud, kaum Ad, itu negeri-negeri yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala penduduknya itu. Jadi didatangkan oleh Allah waktu itu bencana, lalu hancur negeri itu. Nah, negeri-negeri ini itu tadi kan ada banyu, apa semua tanah segala macam. Nah, itu makruh kita memakai itu. Dan berikutnya, air musta'mal itu yaitu air yang sudah terpakai pada menghilangkan atau mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar, atau yang sudah terpakai pada memandikan mayit. Jadi walaupun banyunya masih jernih, misalnya banyu wudu tuh di tanah atau itu kita pakai untuk, nah ini maka itu ngarannya banyunya gak banyu musta'mal. Ada sah tadi pakai banyu musta'mal. Lain pang sisa wudu. Kalau sisa wudu kan mungkin masih ya, tapi kalau bakas wudu, bakas mandi wajib ditanai, umpamanya teh hari kumarau, wudu hari kumarau ditanai bajunya. Kalau saged menyiram kambang, itu ada apa-apa, itu menyiram lantai, itu ada apa-apa. Tapi kalau kita gunakan untuk bersuci seperti mandi wajib ataupun wudu kemarin lah, atau bersuci najis, nah maka tidak hasil musta'mal. Makanya kalau kita mandi wajib atau wudu memakai bak mandi atau memakai ember, hati-hati benar kalau terpercik kembali ke ember tersebut, maka basuhan selanjutnya kan menjadi hadas sah. Nah, seperti itu. Kalau kita mandi wajib misalnya ukubui kepala dulu, ternyata di bagian kanan atau bagian kiri ini belum basah lagi. Nah, kita pakai misalnya banyu nang bakasnya. Jadi, kenapa tadi itu? Nah, hadas besar atau hadas kecil bakasnya itu termasuk banyu musta'mal atau banyu yang bakas memandikan mayit. Atau air yang sudah terpakai pada air sembahyang Hanafi. Nah, air sembahyang Hanafi. Hanafi itu kan mazhab Imam Abu Hanifah.
Nah, mazhab Imam Abu Hanifah. Nah, ini kita memakai banyu bakas itu tadi termasuk apa? Termasuk musta'mal juga karena kita beda dengan mazhab yang satu ini. Nah, inya baudu itu bubunnya tuh inya niat kada termasuk rukun udu. Niat itu termasuk syarat daripada udu. Bubun Abu Hanifah nih niat bukan rukun tapi termasuk syarat. Kalau niat termasuk syarat maka dihadirkan berdahulu sebelum bau wudu. Niat ini termasuk sekali lagi termasuk syarat dan syarat itu harus dilaksanakan dipenuhi sebelum melaksanakan satu kegiatan. Nah, ini bedanya. Makanya kita memandang wudu mereka kada sah. Niatnya itu disyarat bukan di rukun. Nah, ia pada ketika mengambil air sembahyang atau terpakai pada air sembahyang kanak-kanak mustakmal juga tidak. Dan jika kanak-kanak itu tiada memayyiz sekalipun, maka sekalian air mustapal itu tiada sah mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar atau menghilangkan najis dengan dia. Dan demikian lagi, jadi mustakmal air yang kurang daripada 2 qula sebab dimasukkan ke dalamnya itu orang yang mengambil air dengan tiada diniatkan akan apa nih gayung. Akan gayung. Mustakmal. Ini nah contohnya kita baudunya itu langsung mencibuk pakai tangan. Umpama di ember. Nah, di ember itu kan kurang dari 2 qula lah. Nah, lalu kita ambil kita ambil gitu nah kada baniat menggayung, kada ada niat gayung, maka banyu nang itu tadi nang set maka menjadi mustakmal itu tadi nah jadi yang benar itu adalah niat gayung ambil. Jadi biar ambil lagi sekali niatnya menggayung aja, ambil pakai tangan. Niatnya menggayung, bukan niat membasuh. Nah, menggayung hanya membasuh. Ini kan ada banyu nih masih banyuan basuh pertama kan ambil pulang nih. Sebabnya bila kita kada berniat gayung, maka sisa banyu ini akan memustakmalkan banyu nang di sini. Pahamlah caranya. Nah, makanya apa ngarannya? Memang pada saat nang basuh kedua, basuh ketiga, pada saat kita mengambil banyu nang untuk nang sebelah sini pun lalu kan sudah mustakmal sini sudah. Mustakmal sudah, berarti kesah lagi untuk membasuhnya. Nah, jadi kalau banyu seember itu jeburu nang paling bagus itu. Ambil. Nah, ambil kasih ke sini. Nang basuhan pertama itu jangan sampai di sini. Basuhan kedua nyar boleh jelas itu. Nah. Boleh ke sini. Nah. Asal yang basuhan pertama itu jangan sampai tabulik. Jangan sampai tabulik basuhan pertama. Karena basuhan pertama itu yang menggugurkan bukan najis ya pengaruhnya hadas. Kalau basuhan kedua, basuhan ketiga itu kan sunnah aja lagi. Jadi kada lagi sudah, kada apa-apa lagi. Kalau sudah gugur, sudah suci sudah ini hukumnya. Kalau banyak sedikit, kalau banyak pun sudah dosa itu gini. Ya kan? Apalagi bekeran kan kada pacangan tabulik juga banyu. Jadi kayak itu. Kalau banyu sisanya banyu sedikit, nang baudu banyak kurangnya. Kalau kita ambil langsung habis, kawan kada kebagian. Jadi bilanya sudah nangka itu
bagus saja berwudu tuh kayak apa guru, kalau sekali-sekali aja, kalau 2-3 kali, karena kaum banyak, banyu sedikit. Caranya tuh nah, ambil banyu tadi. Nah, sudah, jangan sampai ada titik lagi banyu tuh, jangan sampai ada menetes lagi. Ambil. Nah, pokoknya di anu aja terus. Jangan sampai ada banyu tuh netes lagi. Nah, niat gayung terus tuh, tapi sekali-sekali aja. Tapi kalau mau 3 kali ya gitu tadi. Nah, ambil, jangan sampai ada yang netes, kemudian suruh aja muka tuh ke situ. Nah. Kita ambil yang pertama aja. Nah, pelanggan. Kedua culup aja. Nah, culup situ. Udah Bapak. Ambil Bang. Nah. Itu. Nang repot tuh batis. Udah betul. Imbah nang itu kan, nah dia batis. Itu nang kedua aja. Di dalam ember tadi. Nah aja. Memang kadang amal banyak tuh masih suci. Cuma kawan mana melihat kan. Bakas nama tadi. Bakas betis kawannya, kamu kawannya. Tapi hukumnya kan salah itu. Nah. Jadi hati-hati betul ya, masalah yang berkenaan dengan kemustakmalan air ini. Nah. Mana nih? Hah? Babuli kesikina. Dan demikian lagi jadi mustakmal air yang kurang dari 2 ulas sebab dimasukkan ke dalamnya itu orang yang mengambil air dengan tiada diniatkan gayung adalah. Kemudian daripada sudah ia membasuh sukunya segala apanya sukanya kah sekali, sikunya sekali. Nah, jika 3 kali juga 3 kali jika ditinggalkannya menigai dia. Jadi kan usah maniga kali kada Bapak aja sini. Kada usah maniga kali dah, munnya sedikit nang itu banyunya. Jadi sekali-sekali aja. Asal pian menculup tangan do pulang niatnya tadi menggayung. Nah. Dan demikian lagi jadi mustakmal air yang kurang daripada 2 kulah jika dimasukkan orang yang junub akan suatu daripada anggotanya ke dalam air. Ayo, jangan sakucau-kucau nih, belum mandi. Nah, itu kemudian daripada sudah ia berniat, kalau sudah berniat Jasidin dengan tiada diniatkan diniatkannya akan gayung, harus niat menggayung juga. Nah, gayung kada diisi, tangan dipakai ya, tangan dipakai. Nah, hati-hati kalau pakai tangan ini mesti niat menggayung. Nah, dan jika ada air 2 kulah atau lebih, maka tiadalah jadi mustakmal air itu suci mensucikan juga. Nang 2 kulah, apa enggak ada Bapak? 2 kulah itu kan ya sekitar kalau diletarakan itu sekitar 216 lah, 220 lah liternya itu. Nah, aman enggak? Ini biar tablik-bulik kada Bapak. Biar terpercik-percik kada Pak situ. Asal airnya seitu. Mun mempas panggurunya 220, pas digayung kan kurang. Nah, pas 216 tadi kita gayung kurang. Lalu kita mandi tabulik pulang ke situ ke drum tadi. Drum itu. Maka banyu nang di situ sudah mustakmal. Udah kawal lagi basuh kami, udah kawal lagi situ. Dan demikian lagi jika dihimpunkan air mustakmal itu hingga jadi 2 kulah, itu pun suci mensucikan juga. Nah, ini banyu mustakmal, orang bakas berwudu, orang bakas mandi wajib,
pian kumpulakan pas 2 kulah atau lebih, padahal banyu mustamal teh. Misalnya sainian lah bodoh seember sorang, pian kumpulakan pian tanah, masukkan kemana, ke bak mandi, ke apa, ke bak poduan, ke pulang masukkan situ. Pas 2 kulah atau lebih, maka banyunya menjadi banyu yang suci ulah. Nah ini banyu mustamal. Kalau banyu najis pengguru jar, nah itu pada kawa. Ini banyu yang mustakmal, nang kawan nang kayak itu. Nah. Dan air yang terpakai pada basuh yang sunnah, yaitu basuh yang kedua dan ketiga pada mengambil air sembahyang. Dan air yang terpakai pada memberi air sembahyang dan air yang terpakai pada mandi yang sunat sekaliannya itu tiada jadi mustakmal, Bapak. Asal misalnya mandi apa nih, mandi hari raya, nah itu mandi sunat lah. Nah, tepercik nih tuh tadi tepercik pian pakai wudu. Misalnya banyunya banyu di baskom agak gana atau kurang dari 2 kulah misalnya itu, nah lalu mandi sunnah tepercik kasih itu pian pakai untuk wudu, sah telkomnya. Nah, karena bukan menghilangkan hadas itu, ya kan? Bukan menghilangkan hadas. Oleh bekas mandian di bak mandi nang kurang dari 2 kulah tadi, bekas mandi sunnah tapi nya. Jadi kalau mandi wajib dah kawat dah. Tepercik bahaya. Nah. Jadi tiada mustakmal jadi sidin, kada mustakmal, kada memustakmalkan dah. Sama dengan basuhan kedua, basuhan ketiga, wudu kan ada basuhan ketiga, tepercik basuhan kedua atau ketiga tadi ke dalam air yang kurang dari 2 kulah tadi, maka itu hukumnya masih suci. Asal sekali lagi hati-hati lawan basuhan yang pertama. Basuhan yang pertama itu yang dihati-hatikan. Air yang mutanajis itu yaitu air yang kurang daripada 2 kulah dimasuki najis. Ini kisah banyu mutanajis pulang. Banyu ini kurang dari 2 kulah. Misalnya banyu di dalam WC, di bak WC itu mana ada ganalnya banyu di bak WC itu sikit pada tahan di situ. Hati-hati mengkada betutup. Nah, kurang dari 2 kulah dan dimasuki najis. Teh tikus misalnya gugur ke situ atau teh cacak gugur ke situ. Nah, ke dalamnya sama ada ia berubah rasanya atau warnanya atau baunya atau tiada berubah. Kada berubah. Maka air itu najis jua hukumnya. Padahal seapa ada tahi cacak tuh halus saja. Kada mau ubah ke banyu. Ya kalau pun mau ubah kada gugur dalam situ. Lalu pian pakai untuk bersuci, bersubah kami, bersubah hera misalnya ke situ. Maka banyunya tuh kada sah pian pakai, kada mensucikan pian. Apalagi kami berdiri. Kekanakan nih hati-hati kan dalam WC diperhatikan tuh berdirinya kami, lalu tepercik banyu kamihnya itu ke dalam bak basuhannya itu tadi. Nah, pian pakai membasuh pakainya itu, maka hukumnya kada sah basuhannya itu. Makanya di WC umum hati-hati. Makanya ulun biasanya kalau nang tulak ke banjir atau ke mana sehingga ke WC dilanggar atau di masjid misalnya lah atau di mana, ulun biasanya tetap ambil banyu di kerannya tuh pulang bebilas biar memakai itu dulu kada bapak biasanya banyu yang
Cuma kena dibilas terakhir tuh nah. Nah, bilasannya itu nang menghilangkan. Nah, jadi hati-hati. Jadi jangan asal banyu. Ini bila kita asal banyu, kada memperhatikan, sembahyanglah kita, melaksanakan kegiatan ibadah nih. Nah, memerlukan kesucian adalah, tapi bersucinya kada benar sudah. Bersucinya benar, tapi banyunya kada benar. Nah, maka kada hasil dah. Kada hasil. Dan jika ada air itu 2 kulah atau lebih, maka masuk ke dalamnya najis. Masuk najis. Nang 2 kulah atau lebih inilah masuk najis ke situ, maka ditilik. Perhatikan di sini dulu. Jika tiada ada ia berubah, maka air itu suci, mensucikan juga. Ini banyune 2 kulah atau lebih. Nya 2 on. Diitihi munnya ubah, banyunya tuh warnanya ubah, baunya pina ange-ange sudah itu kadang. Ih. Kiri kanan kada ada gua nih nah. Sekali aja sih Din. Ada ya katakanlah ini banyu aqua. Cuma isinya kuning. Kuning deh, entah kami nang apa masukkan ke situ jisidin pas 2 kulah. Lihat aja sini amun ubahnya banyak berarti najis. Minyak kadada kalihatan ubahnya sah jadi pakai. Itu bujur tuh. Jadi mun kurang cangkir, setengah cangkir kami gitu. Itu nang kada banyu wara ada itu bujuran nah. Kada itu kan berlaku hukum tuh. Boleh. Banu niur bisa jadi masukan situ. Yang penting catatannya kada bau. Apa masih kuat air kan aja, masih kuat air daripada tambahannya itu tadi. Ya kan, ini kita bicara hukum lah, masih patut. Ya, tapi kalau sudah bicara kepatutan, ya ada patut lagi masih kami diuduakan. Mencukupakan 2 kulah deh. Baju kami cangkir. Asal kami itu jangan kami babi atau kami puyuh kalau ada kawan itu. Nah, kayak resep bahari. Sampai ke situ-situ teh. Dan air kah? Dan air yang terpakai pada mandi yang itu kan salah kah? Nang mana nih? Hah? Berapa dari bawah nih? 4 baris kah? Oh iya. Dan jika berubah air itu maka najislah. Ternyata sudah najis. Ia tiada sah mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar dan menghilangkan najis dengan dia. Ada sah menyubah. Syahdan dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya, seperti tujuan kambing bacanya kumbang. Nya sama kambing, kumbang, kambang itu sama kayak itu tulisannya. Nah, dimaafkan najis juga cuma dimaafkan. Nah, bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya seperti kumbang dan semut. Jadi kalau samut termasuk dalam pengarannya banyu penginuman, kawaja diminum.
Cuma jangan usah samutnya, 4 jam udah aja. Tuh ya, semut dan cicak. Nah, cicak dia juga cabur sito diambil, jangan kada. Biar aja kada najis juga, bujur. Tapi kan mun kawai diambil bagus diambil. Dan lalat. Tuh. Dan barang sebagainya, termasuk dalam hal ini kayak jangkrik misalnya kan, itu kan nang kada berdarah itu. Cacak boleh, biawak pangguru aja. No, kalau biawak tuh berdarah, kalau lah berdarah tuh. Kenal benar orang nak. Nah, dan barang sebagainya. Maka jika termasuk suatu daripada bangkai binatang yang tersebut itu ke dalam air yang kurang dari 2 kula, atau benda yang cair di minyak kah, ya kan? Atau di mana kan, di banyu setruk kah? Termasuk nang samut kayak itu kalau jadi saring samutnya tuh, kalau jadi minum banyunya. Maka tiadalah najis air itu atau benda yang cair, melainkan jika ada ia berubah atau disanghajanya memasukkan bangkai itu ke dalamnya, maka menajislah. Mentang-mentang kada najis, dibuatinya ke situ nah. Najis. Ini masuk surumanan. Masuk gugur, cacak gugur soranganan situ. Bangkai cacak gugur soranganan situ. Itu kada najis. Ini kada. Dibuati samut buat situ. Makanya najis. Nah itu. Nah, jadi hati-hati wujud. Sama biasanya termos tuh bisa bersamut. Termos pian memasukkan banyu panas kalau lah. Nah, aja samut. Dihigainya tuh nah. Lalu pian cucur banyu panas. Karena si samut tadi mati, tak masuklah ke dalam termosnya, najis jadinya. Karena pian basing aja. Tahu aja di samut, maka di banyu panas termasuk ke dalam sih di napian. Itu jadi najis lah banyunya yang